Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango, Tipraland chwng naio, Tipraland chwng nango. O dopha Tipraland chwng naio. Chuchule walangma dingra chempai. O norokno rwjao hambai. Kuchungle watwi bai. O tanani swkang pati se swkang khlaio. O dophani kokno sanani swkang mugwi se swkang khlaio dophano. Bolong le takhuk mokosa suru. O besko naina maya. O dophani kokno moito man khalai. O kaiya yang kwrwi maya. O dophano bo. O gasung de solongni wasong kalasi. Hake tongwi de tei malasi. O dophano bo, o dophano bo. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swnamnai. Kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainai. Bisi kwchwngma hasijamani, bisi kwchwngma hasijamani. Tabukbo sekjagwi tongkho, tabukbo sekjagwi tongkho. Bisi kwchwngma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwngno jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa. Mukthang wngnai o. Hambai. O, kwtal kok ya IPFT ni andolon, IPFT jephru protista wngkha 2009 4 March, 2009 ni 4 March ni simi no IPFT party Sir NC Debbarma ni netritwe achaikha. Bini party kwtal achaimani main uddesyo wngkha Tripura hani Tiprasarokni je manthai, Tiprasarokni je odhikar, Tiprasarokni je identity crisis, Tiprasarokni je right, abo sothik bhabe fulfill wngya wng tongo. Aboni bagwi ADC area no punango rajyo statehood swnamnani Article 2 and 3 dhara no motabek no rwksawi a kowui no IPFT separate state demand khlailai tongo. Obono naharwi a kowui no tini lai thangnai 8 tarik July ni simi tini 12 tarik July jora continue pasta rat tei charta din continue choli tongo je North Tripura ni Kanchanpur sub division ni Anando Bazar theke suru khlai akoi tabuk chwng long march continue khlai akoi o hatai kotoro chwng phai soklaikha. Uddesho ektano ADC area no purnango rajyo statehood swnamnani Article 2 and 3 o kunu jati gosti bini identity jodi crisis wngwi thango hwnkha khe, bini kok jodi biloptoni digio wngwi thango hwnkha khe, abono rokha khlai narwknani bagwi, chini ostitto tiki narwknani bagwi chwng Article 2 and 3 ni motabek onusare ADC area no purnango rajyo statehood sanwi tongo. Abono muitu khlai rwnani bagwino chini o long march himlaiwi tongo. Party IPFT ni jubo songothon ni bisingtwi luajima khlaijak o program chwng khlailai tongo. Central government no norok kono message rwnai da? Belai hambai. Naidi, chwng proitek bosor no New Delhi ni Jantar Mantar theke suru khlaiwi chwng chini separate state nangmani important, nangmani tatporjo, nangmani guruttopurno rokno chwng bosor bosor bo, bosoro dui tin bar khlai bo chwng message bo riwo, chwng demand copy bo riwi tongo. Omo haino phainai August mas ni 23 tarik, orthat ADC manmani salno chwng Tipraland statehood demand day hinwi chwng chongwi nalaio. Aboni bagwi phainai August mas ni 23 tarik New Delhi ni Jantar Mantaro taklai bo haino hai memorandum submit khlaijaknai, India government ni thane chwng memorandum submit khlainai, only one demand, a demand wngkha separate state. Aboni bagwino chwng oro o road long march khlaimani paimani dino kunu memorandum submit khlaiglak, phiyaba 23 tarik August o New Delhi o party IPFT ni torof theke separate state ni demand no chwng tewaisa remind khlai rinai ebong tewaisa copy chwng borokno rwnai. Sorkar nirokni kok khnaya khe tamo khlainai nirok? Naidi, jodi chini o dabi no, o dabi no jodi kendriyo sorkar bastobayon khlainani digi o thangya hwnkha khe IPFT Tripura ha o jeswk din jora IPFT tongsak, chini struggle, chini songram, chini je o choba cholewi no thangnai, ebong chwng IPFT bumung tei komolya, IPFT ni netritwe je separate state abo sanjagwi no phainai, abo jeswk din jora fulfill wngya sak jora o struggle o songram cholewi thanai. Hambai. Hambai. আমাদের যে লক্ষ্য, আমাদের যে উদ্দেশ্য হচ্ছে আইপিএফটি মনে করি এই এডিসি এরিয়াকে যতক্ষণ পূর্ণাঙ্গ রাজ্য করতে না পারে, ততক্ষণ আমরা এই অবস্থায় থাকবে, পিছিয়েই থাকবে। তার জন্যই শুধুমাত্র আইপিএফটির আইডিওলজি যে এই এডিসি এরিয়াকে পূর্ণাঙ্গ রাজ্য গঠন করা, সেটাই আমাদের মূল লক্ষ্য। অন্য পার্টির সদস্য কর্মীরা বা অন্য পলিটিক্যাল পার্টি বা গণ্যমান্য ব্যক্তিরা কি ভাবছে না ভাবছে, সেদিকে আমি বলবো না। আমরা দেখেছি, 1984-এ আমরা Sixth Schedule, 49 Amendment Bill pass করে সিক্সথ শিডিউল আমরা পেয়েছি। তারপরও আমাদের যে সম্পূর্ণ অধিকার আমরা পাইনি। আপনারা নিশ্চয়ই দেখেন জেনারেল এরিয়া কি হচ্ছে এবং এডিসি এরিয়া কি হচ্ছে। এডিসি এরিয়ার রাস্তাঘাট থেকে, ঘর বাড়ি থেকে, কারেন্ট থেকে, স্কুল থেকে শুরু করে আমরা সব দিকেই পিছিয়ে আছে। তার জন্য আমরা মনে করি এডিসি এরিয়াকে জেনারেল এরিয়ার সমতুল্য গড়ে তোলার জন্য এডিসিকে পূর্ণাঙ্গ রাজ্য অত্যন্ত প্রয়োজন। তার জন্যই আমরা আমাদের প্রতিষ্ঠাতা, আইপিএফটির প্রতিষ্ঠাতা প্রয়াত এন সি স্যারের নেতৃত্বে আমরা আইপিএফটি গঠন করেছি এবং আইপিএফটির একটাই মাত্র দাবি, সেটা হচ্ছে সংবিধানের 2-3 ধারা মোতাবেক অনুসারে আমাদের পৃথক রাজ্য চাওয়া এবং পৃথক রাজ্য চেয়ে পৃথক রাজ্য স্থাপন করে, স্টেটহুড গঠন করে একটা জাতিগোষ্ঠীর অস্তিত্ব রক্ষা করার জন্য আমাদের আইডিওলজি। অন্য পার্টির আইডিওলজি কি বলছে না বলছে সেদিকে আমি কিচ্ছু বলবো না। ওদের কাছেই আপনারা বিস্তারিত তথ্য জানতে পারবেন, ওরা কি উদ্দেশ্যে, কি কর্মসূচি নিয়ে, কেন তারা গ্রেটার বলছে বা কি বলছে, সেটা তাদের নেতা কর্মীদের কাছেই আপনারা পরিষ্কার।